Club Junta, building better Africa. Tikulandireni Amalawi nthawi ino ya chama around 10 o'clock paja nanena kuti nditu 10 o'clock ndibweranso kuti tipitirize kuongola mafupa amene asiya bwana Chakwera nawonso ataongola mzaka zokwana 4.5 komanso kutusula zithupsa. Yes, Pastor Shumba ndilo dzina langa, ndero ndati ndipitirize chifukwa ntchito imene ndiyayikulu kwambiri imafunika kuganiza mozama kwambiri maokaswiri maokadaulo komanso kudziwa kuti kodi munthu ndi ndani, fupa ili ndi ili linabwera bwanji, linalumikizana mwattundu wanji, nanga ili lakhota bwanji, tingaliwongole bwanji, sitiswa fupali. Choncho ndi nkhani yayikulu kwambiri yoti na Malawi muimvetsetse. Ndabweranso nthawi ino monga mwa lonjezo ndikwaniritse lonjezo Amalawi muli ndi chidwi kumvetsera kodi Pastor Shumba tipatsa zotani. No, lero tibweranso kwakuya kwambiri. Ndipemphe amene mitima yanu ndi amwamba kuti mwina musamvere VN yanga ya lero chifukwa ikhala yokukhudzani mupsa mtima mulira. Choncho zimatero ndimene zimakhalira koma mangofunika kulimba mtima. Yes, masiku anayi asanu mbuyomu ndakhala ndikufotokoza kuti Agape Khombe wachepa kwambiri, azitenge bwino nkhani waziyamba zizofunika akuluakulu ndi makamba ndithu anthu ena makumbukira kuti oh yes, Pastor Shumba anayankhula zimenezi ndithu kuchenjeza Agape Khombe. Timamudziwa Agape Khombe kuposa mmene anthu ambiri mumandidziwiranso ineyo. Chifukwa ina mangoti Pastor Shumba timadziwa bwino, ndakhuluku, koma kuti mundifotokoze bwino zikukanikani chifukwa mumangodziwa chimene mwayankhula kuti mwauze Amalawi momveka. Koma ineyo ndikati ndimufotokoze munthu ndimakati ndamufufuza, ndalowapo ndatulukapo. Ndiye kuli akasongo ena amenenso ndithu tili nawo muja ndimafotokozera mama kunena kuti anthu ake situ ndi akasongo tino kumwanawo kuti mungadzidzimuke ya ngati Agape Khombe ambiri mamudziwa mamuona. Ndiye pali uyuso nayeso akufuna kuzigulitsa akuti Abraham David mwino wake wa kabungwe kena kake kosayendaso bwinobwino amati liula munthu. Liula munthu kali kulimbi uko kamango kalibeso office kamango pezeka palipose pa benchi kapezeka kuti pali kaliula munthu dezo kapeza akayala pansewu. Ati yo nde adirekita ake no bambo Abraham David. No, ambiri mwina simadziwa ndikamaponya VN yanga ndiponyaso chithunzi cha bambo Abraham David atavala jacket lawo la blue. Ndifuna Mungu adziwa kuti ndi amenewo ndithu aja amene amanena kuti iwo alimba mtima kukapereka petition malo mwa bambo amene asowawa Agape Khombe. Choncho nimafuna ndikuuze na Amalawi kunena kuti bambo Abraham David sangakwanitse kukapereka petition ya age limit ku parliament. Achepaso kwambiri nawo iwo ndi achepetsetsa kwambiri sangapereke. Ndikamayankhula izizi Amalawi mumadzidzimuka kuti Pastor Shumba amayankhula bwanji molimba mtima. Chimapatsa kulimba mtima ndi chani? No, kuzitsata nkhani ndi kuzitsata ndi kudziwa komanso kukhala ndi chikhulupiriro pa chimene ukuyankhula chifukwa tu samangula ine omenyera ufulu ine ndi activist akhale one very confident, akhale munthu okhulupirika pa chimene iye akuyankhula. Secondly, akhale munthu olimba mtima. Kulimba mtima sinthu chamasewera. Mawu oti kulimba mtima mukalowa mu buku la mawu opatulika, buku la Yoshua, Mulungu ankamuuza Yoshua kuti khala olimba mtima. Kulimba mtima kumene kumabweretsa chigonjetso. There is no victory ngati weyo suli olimba mtima, sungagonjetse, sungapambane.
nthawi nake ndinkafotokoza za mbiri yanga imene ndinakayambira kukadziwa ku South Africa. Ambiri a inu South Africa mukamapita kumakhala mukupita kwene kuja kuli achimwene anu kuli abambo anu, kuli chemwali anu, kuli ankolo anu, kuli anzanu kuti mukapeza kofikira. Koma ineyo nzanune Pastor Shumba ndinanyomuka kuno ku Malawi kuno opanda transport iliyonse, opanda passport iliyonse, opanda sokokafikira kwina kulikonse, koma kunena kuti ndikupita ku South Africa. Ndinafotokoza nkhani imeneyi kunali kulimba mtima. Ndinayenda ulendo 9 days, tsiku la 9 limene makafika mu Joburg ndekha, popanda wina aliyense kuti ndikampeza akandilandira akandipasa sima ndikadya palibe. Koma ndinakapeza zisomo nditangofika pa Park Station. Ndinanena zimenezo nakumana ndi mayi wina wa kuMangochi amene anakhala kumeneko pakanthawi ndi mamuna wake amene ndi managerless. Ananditenga ku Joburg kundipitisa ku Durban, ku Chesterville kumene ndakakhala ndi mayi ameneyoyo. Ineyo nkupeza nontendere tsopano. Ndi nkhani yovuta kwambiri kuyimvesa kuti kodi akati kulimba mtima, sikulimba mtima koma akakhapa anthu, sikulimba mtima koma akaotcha nyumba za anthu nkumapha mwa anthu nyumbamo, sikulimba mtima kumene, sikulimba mtima koma athyola nyumba za anthu nkuma akaberamo, kumeko sikulimba mtima. Tikamati kulimba mtima nkupanga chinthu chimene chidzapange mbiri pa mbiri yako kapena pa dziko lako, kuti munthu yoyo kupanda uyu bwezino zinthu zisanafika papa ngati imene tikuyankhula papa ukuti ndikulimba mtima chifukwa tikudzudzula boma limene likuzunza Malawi kwambiri, kulidzudzula, kuliyankhula, nkumatchulanso ndi anthu ake omwewo osaopa kuti ayi tingofuna mungodziwa kuti pali anthu ene akewo amaoneka motere. Ayi Pastor Shumba sapanga nawo zimenezo. Pastor Shumba amatchula dzina la munthu mmene anthu mukumudziwira kuti ndi amene akupanga zimenezo mu nthawi yakuti kumeneko ndi kulimba mtima. Chifukwa chakhala ndipha lero muzadziwa kuti Shumba wafera chilungamo. Shumba amayankhula zoona chifukwa cha mupha. Sono lero tili mkati mongola mafupa. Ndangodzeramo chabe kuti mudziwe kuti Agape Khombe alipo ndithu, angobisala pena pake akudya mane zimene wapasidwa za age limit, koma wayiwerenga game kuti game iyi sindingayikwanitse. Anthu ayichulukira, iye wayenda wamemeza anthu sakutuluka, anthu sakuyipanga sekondi biruyo. Ndiye ifeyo takhaso tikuyenda ndiye timamuza amwene tayenda kunjako kuli mimbulu, amwene ifeyo tayenda kunjako kuli nthata zimene zikukuyang'anani, ndiye jibiru yanuyo mukufuna mukayipere mukayiyambeyo. Anayilephera akuluakulu mumakumbukira inu nankhumwana izayiyambaso inabeba tinayiphwetsa. Kuli mimbulu kunja kuno mwina anthu simadziwa kuti mimbulu imene ndimayitchula ine nditi. Pali mimbulu ina, kuli bungu lina lotchuka kwambiri mdziko muno limene timatcha kuti Malawi Freedom Fighters. Kuli mimbulu kumenekoko, ndikamati mimbulu ndiye mumvetse. Ikati ituluka papa ndiye mudabwaso kuti chifukwa maboma onse 28 ya dziko lino kuli Malawi Freedom Fighters, kuli maofesi awo, kuli mabwana kumeneko, kuli atsogoleri, kuli masupporters kumeneko. Mupite ku Rumphi uko mukayipezeri kumeneko, mupite ku Karonga uko mukayipezeri, mupite ku Mangochi ndeish, mupite kuti maregion onse 4 ndeyo sewa akatutana kuti woliyo mulimba. So tikamati kuli mimbulu suti timangonena kuti tingofuna tiopyeze anthu, tingonena ayi ineyo pandekha ndayenda Malawi yese ndazungulira ndiye jibiruyo kwafusa Malawi, kwafusa azigogo, kwafusa mafumu, ngokwiya ose ngokwiya. Ndimanena adzonera kuti azigogo mmidzimu anena kuti ifeyo mukati uzire kwa ma-MP athu kuti adzatitenge magali moto tipite ku parliament koko tikayankhule tokha kuti ife sitikufuna za age limit okha. Ine ndimayendatu mwaka uvuluvulu mupitati mene ndikuyankhula pano VN yangayi ndikuyankhulira ndili mu mzinda wa Blantyre, koma kukamada mundimva zoti ndili ku Nzuzu kapena ndili mu Lilongwe, kukamacha mumva kuti ndili ku Nkhotakota. Ineyo ndimapanga zimenezo. So ndikufotokoza nena kuti ndikwauza Malawi chilungamo momveka kunena kuti
tikufuna tiongole mafupa amene bwana wathu Chakwera anawasiya chifukwa mafupa anachuluka ndi ena samaona whatever, koma chosangalatsa kuti amasiya mafupa akuluakulu. Timakamba kunena kuti kampeni imene ikubwera imene akufuna kutsegulira ameki posachedwa pompa kuchitika zazikulu, tifutukula zinthu zimene anthu ambiri simumazidziwa. Tifutukula tidziwa kuti kodi kuthekera kumene kunachitika pa ngozi ya Chilima ndi chifukwa cha ndani. Tifutukula kodi ndi chifukwa chani bambo Chakwera akulephera kumuchotsa udindo wa unduna Chimwendo Banda. Chikumpatsa mantha Chakwera ndi chani? Tifutukula zimenezozo. Ifeyo Sunrise and Shining Group of Company ifutukula chifukwa sikuchita mantha. Tikufuna Malawi mukamafika kovota kuti mukukavota mutadziwa chilungamo kuti kodi tivoterenso kapena tisavotere tisankhe ena. Ife tibwera poyera pa mbalamba chifukwa tikuongola mafupa sopano zithupsa zichataphulitsa sizimavuta ife timangobola ndi singano pa koma kuongola kumene kutitengere nthawi kuti Amalawi mudziwe chilungamo. Choncho ndikufuna ndikubweretsereni ndandanda wa zinthu zina zimene zikufuna kuchitika mdziko muno kuti pamwamba pa age limit imene sioneka bwinobwino kumene ikulowera ikukhala ngati yalowa mu mitambo. Tsatsani malonda anu pa machanelo awa. Makosana with 100 plus subscribers. BS Malawi with 100 plus subscribers. Hot 265 with 90,000 plus subscribers. Sam Mavita with 100 plus subscribers. AMTV Malawi with 50k plus subscribers. Malawi Trends TV with 50k plus subscribers. Dreams Media with 20k plus subscribers. Mpongwe Bongwe with 80k plus subscribers. Crab Junta with 40k subscribers. Komanso Umata Daily with 10k plus subscribers. Ndipo mutakulipeza kudzera pa Malawian YouTubers Association Maya. Kutenga wanu udzafikira anthu oposaposa 500,000 pa tsiku. Tilumikizeni kudzera pa email iyi officialmaya265@gmail.com. Ikukhala ngati yalowa mu mitambo koma ikutsetsera
Club Junta, building better Africa.